Une onomatopée est un mot ou une expression qui imite le son produit par un objet, un animal ou une action. Ces mots sont souvent utilisés dans la littérature, les bandes dessinées et les dialogues pour ajouter une dimension sonore et rendre les descriptions plus vivantes. Voici quelques exemples d'onomatopées. Boum, pour imiter un bruit d'explosion ou un choc. Miaou, pour imiter le cri du chat. Clic, pour imiter le bruit d'un interrupteur ou d'un clic de souris. Plouf, pour imiter le bruit de quelque chose tombant dans l'eau. Les onomatopées sont souvent utilisées pour créer des effets sonores dans les histoires et pour rendre les scènes plus dynamiques et immersives. As-tu un exemple d'onomatopée? Écris-le dans les commentaires.